Taug kev ua si. Ua ub, cov ib tug yoov tom kiag kuv pob kub no na, nej saib los saib nws. Ua lo li rau kuv pob kub no yoov no. Kuv ib txiv tub pom dab tsi no, saib soj. Ob niu, ob niu. Tsis thov cab mas, huam cab mas. Thab me tsom mas. Los heev caub los puas pais los. Qwj xwb, zov qwj. Pab nyooj xi kab. Peb taug kev peb. Thab txawm maj maj mas thab lub los mas. Ob niu. Noj hmo tag ces taug kev xwb. Qab ntug liab ploog hnub yuav poob li. Peb cov tub, niaj hmo tuaj taug kev xwb yus txoj hauj lwm. Nws vau lawm, vau lawm nws. Phoj ne yuj lab puas pem xwb li lawm. Ne, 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 lub tuab los pom. Peb piaj xwb. Nws, vau lawm, vau lawm. Peb pais khib xuab. Au luj pais loob na. Tsis chim siab. Phib kaum me xwb, phib kaum toob no koj tuaj mas phib kaum thawv los pom. Muaj mob los pom? Puas mob? Mob. Tsis quaj. Ua pam ni nim xav ua dib. Peb nim chaiv xwb los. Phaj luj pais hem tau xab mws pw muab kuab pw muab. Tsiab laus. Yuj npaj kauj na. Nrog, nrog. Puab los pom me pom. Kav xwb ni los pom.